là, je sais pas ce qui t'a pris, hein. Ah ben écoute, moi j'en pouvais plus de ces montaségas, hein. Eh, vas-y qu'on a nagé avec des dauphins l'été dernier, vas-y qu'on a participé à un raid rallye en Afrique, eh, vas-y qu'on a fait le marathon de New York, dis-moi, hein ? Oh. Enfin, là, tu es allé un peu fort, hein, oh. Eh ben, comme ça, ça leur a rabattu le caquet, voilà. Ah oui, ah, ça c'est sûr, hein, en leur disant que tu étais guide de haute montagne à ton temps perdu et que tu avais gravi les plus hauts sommets d'Europe. Eh ben, aux grands maux, les grands remèdes. Voilà, c'est tout. Ça leur a bouché un coin, en tout cas. Oui, ça va leur en boucher un coin lorsque tu vas les emmener faire le GR20 en une semaine, comme tu leur as promis. Hein ? Sai ciò chì mi piace ind'è u Fatale? Hè chì omu pò andà per parechji affari. Ah? Certi anderanu per via di a religione, certi per truvassi una vita paisana. Eiu ci sò andatu per amparà à cantà. Ah. Oh, sai chì parechji ci vanu per ùn stà soli in casa cù a moglia? Bella sicura. Ma noi ùn risichemu nunda, chì? Ah, nò, ùn ci hè penseri. Noi sarebbe piuttostu u cuntrariu, andemu per circacci una moglia. Ma dì chì cun fratellu ùn ci hè chè omu, mì. Ah, iè? Sicuru? Merda. Merda. Oh, ai vistu a zitella chì travaglia in bar ind'è Mimì? Anna, hè bellina, nò? Ùn la sò, a sai, eiu e zitelle. Hè nurmale. Va bè, hè una bella zitella. Tutti i tipi di u paese ci sò appressu, eh. Iè, tutti i paisani chì ùn anu mai vistu nunda. Ùn sarà micca appena gelosa? Ùn sò micca gelosa. Ah, oh, ùn sì micca capace à fà un cumplimentu à una zitella. Iè. Tè, vedi, per esempiu, Jeanne, o quella chì stà nant'à a piazza sopra à a funtana. Iè. Hà qualcosa d'interessante. Ah bon? È cosa t'hà d'interessante? U so tipu! Ah! Pas faux. Ah, u sai, dumane vene babbitu à manghjà, ùn si scurda micca di cumprà una buttiglia di vinu, mì. Perchè? Perchè à babbu li piace u vinu, à babbu, perchè? Micca à voi vi piace. Hà ragiò, compra un'antra buttiglia in più, vai. A cumpreraghju. È compra ancu l'anciue per l'aperitivu. È compra un'antra buttiglia perchè cù l'aperitivu è cù l'anciue dà una sete l'anciue, eh. Dì, avà, à rombu di cambià, ùn sò più ciò ch'aghju da cumprà. Nò, ma s'è t'hai paura di scurdatti di e trè prime buttiglie, comprane trè di più. Vos routes de Corse, c'est n'importe quoi. N'importe quoi. Mais c'est quoi ton problème avec nos routes ? Mon problème avec vos routes, c'est qu'on est en danger de mort à chaque instant. Ah oui, tu sais ce qui vient de m'arriver là ? Je roulais pépère, tranquille, peinard. Et au détour d'un virage, bing, je tombe sur une vache. Tu trouves ça normal, toi ? Eh ben, la vache, elle est chez elle plus que toi. Elle est d'ici, sa famille est d'ici, elle a grandi ici. Hein ? Et toi, monsieur, tu es là depuis un quart d'heure que tu veux faire ta loi. Non, mais attends, tu divagues, hein ? Eh ben, au moins, la vache, ce sera pas le seul animal à divaguer. Bon, c'était drôle, hein ? Tu trouves aussi ? Ah ouais, ouais, là, j'avoue. Écoute, depuis tout petit, on me dit, Claude, tu es un génie de la comédie. Tu devrais, si... Oh, Jojo! Oh. Ùn ti sì mai dumandatu perchè simu amichi? Nò, perchè chì ti tengu caru, nò? Tù? Anch'eiu, sarà perchè ti tengu caru. Ma ùn simu micca omosessuali, nè? Sì scemu chè? Eiu nò. È tù? Ma anch'eiu, eh. Peccatu, saria statu più facile. Chì ci voli fà? C'est la vie. O simu, o simu, eh. C'était déjà pas très sympa ce qu'il avait fait de toi dans son dernier bouquin, mais alors là, on passe à la vitesse supérieure. Senti, ùn hai appuntamentu à 6 ore? Iè, sò 6 ore è quartu. Iè, ci vò. Fait la dernière fois et regarde où ça t'a mené. Ouvre les yeux. Allô? Iè, ghjungu, eh, sò per istrada. Wow! È a priurità à u cunacciu! Scusa. Iè, sò quì da quì à 15 minuti, ùn ti ne fà. Oh, ti lasciu, ci sò i gendarmi. Je pense que mes histoires vont être bénéfiques aux spectateurs. Ouais, si on en juge par les commentaires en ligne, on a attiré un nouveau public. Oh, ci vai o ùn ci vai? Iè, ma prima m'aghju da fà u shampoing. U shampoing? Avà! È aghju avutu rendez-vous 20 minuti fà. Avà, sì scemu o chè? Prima finiscu di fitighjà a mo seria, u shampoing aspettarà. C'est qui encore ? Allô? Iè, cercu una piazza per ingarà mi. Ah. È s'è a meria facia un pocu di più parkings, eh? Po, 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 po. Orlando, ùn surtite micca di tavula senza finisce a vostra suppa, nè? È po chì avete à riminicà a vostra gamba cusì? Sta gamba? Sta gamba ùn hè micca meia. Oh, già dunque. Eccu ne un'altra. È di quale sarà sta gamba chì rimina sottu à u tavulinu? Eh bè, ùn m'hai micca à crede, vedi. A meia l'aghju persa. È m'anu messu a gamba d'un mutard mortu d'un accidente, vedi? È di quandu in quandu si mette à riminà cusì, è chì vuleva parte a moto, vedi? È si calma quandu? Eh bè, quand'ella parte a moto. 750. Oh, l'assassinu chì ùn hà micca finitu a so suppa! Orlando! Oh, tiens donc. Avete finitu u vostru giru? Sò in panna d'essenza. Sarà chì fora piove cusì. Manghjate. Get your motor running.